Guð blessi ykkur öll, kæru bræður og systur. Guð blessi þeim öll sem eru að fara að hlusta á þessari hljóðbók. Og kenningin í dag til þess að minna bræðurnar og systurnar sem að mæta í kirkjuna þeirra skyldur, andlega skyldur við Guð, svo þau læri, og þið veitir kannski hvað kenningin snýst í dag, en í dag ætlum við að gera yfirlit, svo að þið geti verið að kennarar orð Guðs. Þið geti kennt fjölskyldunum ykkar og vinir ykkar eða þau sem að vilja læra. Og þið gætu þá líka haft andlegt líf, mjög stórkostlegt andlegt líf fyrir framan Guð, sé Guð með ykkur og hlusta ykkar bænir og blessi ykkur öll. Þannig að kenningin í dag hátíðir eða sérstakar veislur sem eru haldin frá þessum tímum, sem eins og Halloween eða hátíð dauða, sem þá veisla sem gert fyrir dauða í nokkrum löndum, og það búið til mat og haldið upp á veislum, fara í kirkjugarðir og halda veislur handa dauðanum og hugsa að dauða fólki gæti njóti þessa hluti. Svo í desember líka við mikið hátíðum af heilögum hlutum og líka 24. desember. Þannig að við ætlum að rétt að tala hver og einn, og eins og ég segi, þetta fyrir bræðurnir og systurnar. Og þetta er kannski kenning sem að þið getið farið eftir ef öll fjölskyldan mætir í kirkjuna. En ef fjölskyldan ekki skipt og helmingurinn mætir í kirkjuna og helmingurinn mætir ekki, eða konan mætir í kirkjuna og maðurinn ekki, eða maðurinn mætir og konan ekki, þá verður það kannski að vandamáli að halda þessari kenningu inni sem hefð, út af því að það verður vandamála því margir kannski vilja halda upp að því sem að koma ekki í kirkjuna. Og þetta eru heiðin hátíðin sem við erum að fara að tala um. Og kannski lendir þú vandræðum að ef þú mætir í kirkjuna og makinn þinn gerir það ekki, að það lendir í vandræðum. Þannig að þú þarft að biðja Guð að gefa þér þekkingu og skilningin, svo að þið geti leyst þessum vandamálum með visku og þekkingu, og séð hvernig þið geti höndlað þessa hluti, hvort það sé með þolinmæði og segja ekki neitt, eða hvort það sé með að sannfæra hinu manneskjuna að þetta er ekki rétt. En þið skuli bara biðja Guð að gefa ykkur þekkingu, svo að þið geti talað á milli og verið sammála. Þið muni að það eru líka börn á milli, og börnin verða svo spennt með þessa hluti og þau vilja vera með, af því þau eru forvitin. Þannig að við kennum börnin frá ungum aldri, 8 fyrir Guð og kenningin, en stundum ómögulegt, eins og ég hef sagt ykkur, út af því að það eru ekki allir sem að mæti kirkjuna, ekki allir sem eru sammála og trúa ekki á svona hlutina. En kenningin allavega fyrir fjölskyldunar sem hafa fengið, kannski blessunina, að allir í fjölskylduna mæta, og það skilning á milli hvort annað. Ég þekki fólk sem eru fjölskyldur sem alveg 40+ manns og allir mæta kirkjunni, og það svo mikið sameining og skilning á milli alla. En við erum hér á þessum vegum á leiðinni til eilífa lífsins, og við erum að upplifa lífið eins og það kemur, og við erum að biðja Guð þolinmæði. Við ætlum að opna Biblíuna í 4. Mósesbók, kapli 18, vers 9, þar sem að Guð talaði við Móses og sagði honum að hann þurfti að kenna liði.
þessa hluti, þessi heiðin hátíð, svo að Ísraelsliðið myndi ekki falla og fyrir þessar gildrur frá óvinunum, af því að hinar þjóðirnar héldu upp á þessum heiðin hátíðir og Ísraelsliðið vildi herma eftir þeim og Guð talar við Móses að hann þyrfti að banna þessa hluti og hann segir við Móses í vers 9, segðu við Ísraelslið, og þetta á 5. Mósesbók, kafli 18, vers 9 og hér stendur, þegar þú kemur inn í landi sem Drottinn, Guð þinn, gefur þér, skaltu ekki tema þér sömu svívirðingar og þjóðirnar þar. Á meðal ykkar má enginn finnast sem lætur son sinn eða dóttur ganga gegnum eld, enginn sem leitar goðsvara með hlutgesti, enginn sem les óorna atburði úr skýjum eða úr bíkar, enginn galdramaður. Og þetta var allt kallað heiðin og þegar þau voru að gera þessa hluti gerðu þau hátíðir og gerðu veislur fyrir djöflana, fyrir dauðafólkið, fyrir stytturnar eða myndirnar og þau hurfu á því sem að hinar þjóðirnar voru að gera til þess að gera það sama, en Guð hér veit að Ísrael að fara að falla í þessari gildru þannig að hann gaf þeim viðvörun og segir við þau í vers 11, enginn sem fer með særingar leitar ráða hjá öndum eða spásagnarmönnum, enginn sem leitar úrskurðar hjá framliðnum. Þannig að Guð að segja ekki verða að spásagnarmann, ekki vera að leita ráða hjá öndum eða hinu látnu. Og hér stendur í vers 12, því að hver sem stundar þetta drottni viðurstegn. Sakir þessara viðurstegða rymdi drottinn þjóðum landsins vegi ykkar. Þannig að hann hefur reynt þessum þjóðum að því að þau voru að gera allar þessar hlutir, slæma hlutir, allar þessar heiðnir síður og þess vegna valdi Guð liðið sitt Ísraels og segir við þau í vers 13, þú skalt vera óskiptur með drottni, Guði þínum. Þessar þjóðir sem þú hrekur burt hafa hlýtt skýja spámönnum og þeim sem lesa úr hlutkesti en drottinn, Guð þinn, hefur ekki ætlað þér slíkt. Og þetta það sem að Guð segir, að Ísraelsliðið var ekki ætlað þessum hlutum. En eins og við sjáum að þennan Ísraelslið féll í gildrum óvinsins og eftir að Guð bannaði þeim það, féllu þau í þessum syndum og þegar konungar byrjuðu, fyrsti konungurinn í Ísrael sem var Sál og svo framvegis, allir þessi konungar, sumir eða flestir, gerðu slæma hluti fyrir framan Guð. Og gerðu þessa hluti, fóru eftir heiðnum siðum. Þeir konungir bjuggu til altarar og bjuggu til styttur og myndir og tilbyðjuðu þessum styttum og settu í musteri Guð sem að Sólómon hafði búið til fyrir Guð. Þeir bjuggu til altarar og í þessum altarum settu þau stytturnar með myndirnar af sínum guðum og tilbyðju þeim. Þeir voru að tilbyðja herið himnaríkisins sem eins og sól, stjörnurnar, stjörnumerkin og þau voru að trúa í alls konar hjátrú og tilbyðja allar þessar styttur og myndir og gerðu það innan musterisins Guðs. Musteri sem að Sólómon hafði búið til fyrir Guð, sem að hafi búið til sérstaklega fyrir hann, en þetta var þá fyllt með öllum þessum slæmum hlutum og liðið var svo fyllt af slæmum hlutum eins og skurðgoðadyrkun
og öllum þessum veislum eða öllum þessum heiðnum siðum sem að allar hinar þjóðirnar voru að gera á móðguðu Guði og þeir fóru frá vegum Guðs. Og allar þessar heiðnir siður sem að Guð hafi talað í gegnum Móse að gera ekki og að verða ekki að spásagnarmenn eða vera að gera veislur til hinna látna eða að tilbiðja allar þessar hlutir eins og sól, mánin og stjörnurnar eða að fara til spásagnarmanna, þeim var búið að segja nei við að gera þessar hluti eða að láta börnin sín ganga í gegnum eldi til þess að tilbiðja stytturnar. Og þetta var algert af Ísraels liði út af því að konungar sem að voru að ríkja yfir liðið voru með slæman hjarta og gerðu þessa hluti sem að þóknuðust Guði ekki. Og þar byrjuðu þessar hátíðir, þessa heiðin hátíð og eins og Halloween, það veisla sem haldin fyrir djöfullin. Og við vitum daginn í dag að það til í raun og veru trúarbrögð sem að tilbiðja djöflinum og við vitum að það sértrúarsöfnuður sem að tilbiðja djöflinum og þau eru að fórna börn og manneskjur og alls konar svona hluti. Og núna 31. október veisla djöfulsins, þar sem að djöfullin kemur og gerir sig opinbera og hversu margir falla út af fáfræði í þessum gildrum frá óvinunum af því óvinunum gerir margt sem að slæmt. Það mjög mikið af áhættum, margir verða veik, margir verða fórnarlömb að seyðiskrafti og við heyrum að mörgum löndum í heiminum þar sem að börn hverfa mikið sérstaklega á þessum degi að því að börnin eru notuð til sem fórn fyrir djöfullin þannig að þau sem að hunsa kenningin eða orð Guðs leyfa sér að vera hlut af þessum veislum og setja börnin í þeirri spor að þau vita ekki, þau gera það sem að fullorðna fólki gerir, þannig að í þessum hátíðum eins og að tilbiðja dauða fólki sem í nokkrum löndum hefð að í nóvember að tilbiðja dauða fólkið að fara með mat til þeirra í kirkjugarðin og tónlist og halda upp á veislu. Og það það sama í desembermánuðin, eins og 24. desember. Samkvæmt sögunum var þennan dag fólkið sem var að tilbiðja þessum guðum frá þessu fólki sem við erum hér að lesa, frá þessum þjóðum sem voru nágrannar Ísraels liðið og sem voru að gera alla þessa slæma hluti og voru að vanhelga musteri Guðs með sínum hefðum, með sínum guðum og tilbiðju þau. Og þegar Jesú Kristur kom með sínum fagnaðarerindi að predikera, þá fann hann að það var mjög mikið af fólki sem var eftir skurguðardýrkun, spásagnarmenn og alls konar þannig fólk og fólk blandast saman og byrjar að blanda saman þá kristni trú með þessari heiðni trú og þau sem voru að kenna orð Guðs, þau höfðu ekki þann geta eða þann vald til þess að kenna og leiðrétta og banna algjörlega þessum hlutum heldur það sem að þau gerðu var það að þau hermdu eftir. Þannig að eins og 24. desember var þann Guð fæddur í þessari trúarbrögð, þá ætlum við að segja að Jesú Kristur hafi verið fæddur þann dag og haldið áfram með veislunni. Og þannig voru þessari veislur haldin upp og þess vegna byrjuðu líka heiðin hátíðir að því að þau raun og veru voru að breyta nöfnin á hinum guðum fyrir nöfn sem voru í kristni trúarbrögðin og þess vegna finnum við svo mikið að hjátrúum og svo mikið að heini ennþá trúum í þjóðina eða gegnum fólki að því að þau voru að herma eftir skurguðardýrkunna og þessar hugmyndir sem að hinir í fortíðina voru með í þessari heiðnitrú til þess að blekkja fólk. Þannig að Guð var mjög reiður og hann eyðilagði
Ísraelsliði fór frá þeim og daginn í dag fer Guð í burtu frá þeim öllum sem eru að stunda þessa hluti og segist vera kristinn, sem að segist vera í kirkjuna og mæti kirkjuna. Ef þau eru að fara eftir og halda upp á þessum hlutum, þá fer Guð í burtu. Hann blessir ekki. Hann er ekki að hlusta á bænir ykkar, hann er ekki að hlusta á ykkur og hef ekki miskunn ef að þið eru að halda upp á þessum hlutum. Af því að það eru margir sem eru hér í kirkjuna að þykjast vera að leita að Guði og vilja fá spádóminn og vilja að Guð tali við sig og hann hjálpi sér, en leið og þau koma heim til sem halda þau áfram í lífinu sínu í þessu tvöföldu líf og halda áfram að trúa á hjátrúum og öllum þessum hlutum sem að djöfullinn hefur boðið upp á í heiminum. Við þurfum að vera trúföst, við þurfum að hafa traust á Guði og trúa á Guði, bara hann, ekki öðrum hlutum, ekki aðrar verur. Gleyma því alveg. Lesa Biblíuna til þess að læra þessa hluti. Þannig að það þarf að fara frá þessum hlutum, mín kæru bræður og systur, og ef þið sjáu fólk í kirkjuna sem að gera þessar hlutir, það skaltu kenna þeim, leiðrétta. Talaðu við kenningin, talaðu með orð Guðs, svo að þau fari í burtu frá þessum hlutum, að þetta er ástæðan fyrir því að þau fá ekki blessanir frá Guði. Og það er líka fólk sem byrjar að gera þessa hluti út af því að þeim finnst ef að þau halda ekki upp á þessum hátíðum að þá verða þau gagnrýnd af vinafólkinu eða fjölskyldunni, en við þurfum að vera trúföst og ekki hafa áhyggjur af því sem fólk segir, heldur að halda áfram í kenninguna Guðs og leita að Guði og gleyma af öllum þessum hlutum og hátíðum, þessum heiðin hátíðum og skurðguðadýrkun og allir þessi seiðiskraftur og allt þetta sem að djöfullinn hefur byggt upp til þess að eyðileggja sálinar og andlega lífi hjá fólkinu. Við þurfum að iðrast, við þurfum að leita að þessum lifandi Guð sem er í andanum og biðja að því að Guð er sá einni sem að getur gefið hamingjan og gleði. Þannig að ef þið vilja vera hamingjusöm, þá þurfið þið að labba burt frá þessum hlutum, biðja til Guðs, lesi Biblíuna, læri kenninguna og þið munu sjá hvernig við mun vera með ykkur og hlusta á ykkur og hlusta ykkar bænir og mun uppfylla óskir í hjartað ykkar. Og þetta er boð sem að ég hef til ykkar, mín kæru bræður og systur, haldið áfram að lesa Biblíuna, haldið áfram að lesa kenninguna. Við ætlum núna að biðja til Guðs til þess að biðja honum að gefa okkur stuðning. Minn kæri Faðir, takk fyrir að leyfa okkur að þessum stund að íhuga í þessum öllum hlutum það sem að fólk og heiminn hefur búið til, það sem að djöfullinn hefur synt fólkinu þessar vegir og djöfullinn er að fá fólki til þess að fara á móti þér svo að fólk hlýði þér ekki, svo að fólk sé ekki að tilbiðja þig og lofa þér og Guð. Djöfullinn vill í raun og veru aðskilja mannkynið frá þér og Guð, hann vill eyðileggja andlega lífi hjá öllum. Vertu að horfa til okkar og allar bræðurnir og systurnar sem að fara í kirkjuna, vertu að gefa þeim traust, vertu að gefa þeim trúfesti svo að þau geta farið í burt frá þessum slæmu vegum og frá þessum trúum eða trúarbröðum og sem að djöfullinn hefur sett í þeirra hug og þeirra hjarta. Kæri blessaður Faðir, vertu að hjálpa að frelsa, vertu að slíta keðjurnar og bindingar sem að djöfullinn hefur notað til þess að binda marga. Hann er með þau í þennan andlega fangelsi, þau eru bundin og fólk þjáist og fólk er kvalin og fólk er veik og margir eru að kveljast mjög mikið, eru dapurt og eru fátæk, þeim vantar allt, þeim vantar mat, þeim vantar skjól, þeim vantar fatnaður, það er engin gleði eða hamingja að því að þau gáfu sjálfum sér til þessara trúarbröð, til þessara skurðguðadýrkun og heiðni síður
og Guð, vertu að frelsa og hreinsa hverjum og einu, vertu að kenna þeim veginn, vertu að gera því opinbera fyrir framan þau og syndu þeim leiðin til þess að fylgja. Takk, kæri Faðir, mig langar að biðja þig í nafn Jesú Kristi, þín elskaður sonur. Kæri Faðir, mig langar líka að biðja þig að rétta út hönd þína og vertu að gera kraftaverk og undranir sem að við erum ofta að biðja þig að gera í öllum okkar allar bænir og Guð, margir hafa trúað þig og vilja gera þína vilju, kæri Faðir. Blessaður Faðir, takk fyrir að hlusta bænir okkar. Takk fyrir að leyfa okkur að vera hér fyrir framan andiruna þína og Guð. Við viljum læra af orðinu og fylgja leiðir þínar. Takk í nafni Jesú Kristur. Dyr sé Guð. Og við ætlum að syngja kór 123. Halleluja, dyr sé Guði. Við ætlum að syngja kór 123. Aleluya, gloria a Jesús. Démosle loor cantando con fervor. Aleluya, gloria a Jesús. Nos ha dado gozo y luz. Rey de gloria es el Salvador. Grande es su amor y démosle honor. Rey de gloria es el Salvador. Y ensalcemos alabanzas a Jesús. Aleluya, gloria a Jesús. Démosle loor cantando con fervor. Aleluya, gloria a Jesús. Nos ha dado gozo y luz. Rey de gloria es el Salvador. Grande es su amor y démosle honor. Rey de gloria es el Salvador. Y ensalcemos alabanzas a Jesús. Gloria al Señor. Gracias, mis queridos hermanos y hermanas. Dyr sé Guði, takk, kæru bræður og systur, Guð blessi ykkur stórkostlega.